إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Хьай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дуьйцуш, цунах болуш болу пайданаш схьабахар болх беш дара вай. Вай тӀаьххьара дуьйцуш дерш дара каффараташ. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума каффаратан ду хьуна аьлла, билгалдина кхо а Ӏибадат. Каффарат боху вай дӀадаханчу хутбангахь дийцира, хьан къинош, тӀаккха хьоьгара даьлла хила долуш долу цхьа гӀалат дар, и дӀанисдеш, я хьан Ӏибадатангахь хила болуш долу цхьа эшам меттахӀоттош хӀума ду каффарат. Вай хьахийра, ламаз дина ваьлча, ламаз дина, кхин цхьа ламаз тӀехь тӀедогӀуш хила долуш долу ламаз, и лардеш, маьждиг чохь сацар, маьждиг чохь иӀтикаф дина, иштта кхин тӀедогӀу ламаз лардеш хьара иза ду цигахь лууш дерг аьлла. انتظار الصلاة بعد الصلاة аьлча. Иштта вай элира, нагахь санна хьо маьждигехь вацахь а, маьждигехь хила аьтто боцуш, маьждигехь хӀу яра, я балха тӀехь ву хьо, я цӀахь вац хьо, хӀетте а, хӀинца ахь ламаз динчу хенахь, тӀаьхьа тӀедогӀуш хила долуш долу ламаз баккъала и лардеш, и дан цуьнга сихий а волуш, шовкъе а волуш, и тӀаьхьа тӀедогӀуш хила долуш долу ламаз хьо лардеш хилар, иза юкъадогӀур ду элира вай, хӀокху дозалла юкъадогӀур ду иза. Цундела ламаз иза лардеш хила везаш ву бусалба стаг. Ламаз хан тӀе а кхаьчна, и фард ламаз деш, и цӀаллан сужуде ваха, меттиг и хан тӀе ца кхочушде бохуш хила везаш ву. Хила везаш вац иза, ламаз хан ма хиллахьара, и хан ма хиллинехь, я азан деш ма хеззинехь, и дазлуш хила везаш вац и бусалба стаг. Бусалба стаг даиманна ламазана самукъане хила везаш ву иза, ламазан тӀоххал хила везаш ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана хӀуманах гӀайгӀане вичи, я ша кӀадвелчи а, بادر إلى الصلاة, ламазе сихо йора аьлла-кх. Цундела иза ламазехь адам паргӀатдалар, адам синтеме дар, адам гӀайгӀанехь далахь, баланехь дале, бала, гӀайгӀа цунах дӀаяла а, и адам хьан жимма маьрша дала, доккха бахьана ду иза, доккха дарба ду и ламаз, бусалба вежарий, ألا بذكر الله تطمئن القلوب, боху сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара, Къуръан чохь, ша хьехаварца бен дегнаш тӀеме ца хуьлу шуна, ша хьехаварца ду шуна, ша берриге тӀемма паргӀато а, бохуш, сийлахьчу АллахӀ Дала боху вайна. Цундела и ламаз лардар. И ламаз нагахь хьо маьждигехь валахь, жимма чохь висина тӀаьхьа тӀедогӀу ламаз лардар, иза каффаратех пайхамар хьахийначу хьалхарниг дара. ШолгӀаниг хӀун ду? وإسباغ الوضوء في السفرات. И ламаз ши массо а хьуна тӀомехь дерг делахь а, хьуна атта дерг делахь а, хьуна хала делахь а, ламаз эца меттиг болуш хуьлу, тӀаккха ламаз эца меттиг а ца хилла, цхьа йистехваьлла эца дезаш хила там бу, хьуна деза-деза чохь мел хи а ца хуьлу, жимма шийла хи цхьаьна ламаз эцаш меттиг а хила там бу, ерриге а халонаш тергал а ца еш, и ламаз дуьззина, ша шен фардан оьцийла цо, я даим ламаз карахь латтош хуьлийла иза, и ламаз хаза дуьззина эцар, муха хетачара. Каффаратех ду иза. Хьуна тӀера къинош дӀадохуш долчу белхашех ду иза. وإسباغ الوضوء في السفرات. إسباغ الوضوء боху хӀун ду аьлча, إتمامه وإكماله على وجه الصحة. И ламаз шен эца ма-деззара, шен массо а суннат лардеш, массо а ма лардеш, дуьззина эцар ду-кх. Ас-сафарат аьлча, цигахь хьан вай цхьаъ ма-дарра, иштта хьуна ца дезаш хила долуш долу белхаш, масалан, шийла ю-кх. Шийла ю, цхьаберг шийла ю вайна, хӀокху ламаз эца мегар вац, кхин дай олий, шен цхьа бахьанаш ло. Цхьаволчо, хӀокху ламаз эца, ламаз далла, ткъа меттиг бац, кхоно дерриге а, оптом буьйсанна цхьаъ дийр ду аса олий, ламаз ца до. ХӀан-хӀа, и мегаш дац. Ламазан шен тоьхна хан ю, эца хен чохь эца а деза, шен хен чохь да а деза и ламаз. Цундела и халонаш тергал а ца еш, и ламаз эцар ду цигахь лууш дерг. Хьуна хала хир ду хьуна, массанхьа хьуна ма лаьа, хьуна довха хир дац, паргӀато хир яц, хӀетте а и хӀуманаш тергал а ца деш, и ламаз эцар, и дуьззина эцар ду цигахь лууш дерг, бусалба вежарий. Иштта и ламаз оьцуш, и ламаз карахь латтар цигахь вуно йоккха ял ю вайна, бусалба вежарий. البرد الشديد, цхьа чӀогӀа шийла ю, масалан, цхьа шийлачу меттехь нисвелла хьо, цо мел делахь новкъа хьовзам ма бу хьуна, хьан дегӀан асар йо цо. ТӀаккха и ламаз эцар ца дуьтахь, и ламаз дар ца дуьтахь, и ламаз шен хенан тӀехь ца тоттахь. Цундела цуьнан ял тӀех йоккха ю, хӀай бусалба вежарий. Цундела ду и ламаз эцар, иштта дуьззина эцар, хьо хьайн хала доллушехь эцарехь а хьуна хьан къиношна каффарат ду иза. Делахь а тергал дан дезаш хӀокхахь цхьа хӀума хӀун ду хьуна аьлча, оцу хьадисехь лууш дерг дац шуна, хьо цхьана северехь валахь, ламаз эцча хьо вовар валахь, хьо вора а вайта, хьо хӀаллакве бохург дац иза. Делахь а, масалан, вай долуш долчу хьолехь Ӏуьйранна ламаз оьцуш жима хи шийла а хуьлу, я ламаз оьцучу хенахь чохь хьо ма лаьа йовха ца хуьлу, ткъа иштта кӀеззиг хьан дегӀ хӀаллакдийр доцуш долу хьал ду хӀокхахь лууш дерг, хьан дегӀ хӀаллакдайа хьо вора а вайти, тӀаккха хӀаллаквай дӀаваккха бохург дац иза. Муххале а, нагахь санна хьан хи дохдан йиш елахь, хьан хи дохадо ахь, тӀаккха хи дохдан йиш яцахь, и ламаз эцча хьо, хьан вора дӀавер волуш вацахь, хьуна хьан зен хир долуш дацахь, хьан ма деза, ма ца хуьлу и шийла хи. ТӀаккха цуьнца ламаз эца бохург ду иза, цигахь лууш дерг. Цундела, бусалба вежарий, الوضوء من أعظم العبادات وأجلها. И ламаз эцар, и ламаз хаза дуьззина оьцуш леладар, и ламаз карахь латтар, иза дезачу Ӏибадатах ду иза. Вай ламаз эца аьлча, баш вай доккхун ца хетахь, амма эцу ламазах лаьцна инзаре дукха боху бу, эцу ламазах тасаделла вуно дукха Ӏилма ду, хӀай бусалба вежарий. ЧӀогӀа дукха Ӏилма ду. Цундела и ламаз хаза дуьззина эца а хаа деза, и ламаз хаза дуьззина оьцуш хила веза, и ламаз шегахь могушалла елахь, даиманна а шен ламаз карахь латто деза. Ӏуьйранна хьалагӀеттина хьо, хьала ма гӀоттура, хьайн церг юьллий, хьайн юьхь юьллий, хьайн дуьххьара ламаз эца деза. Даиманна марзвала веза хьо цига. Даим карахь ламаз латтий хьайн. Юха ламаз эца, хьайн ши ракаӀат, хьайн духьа ламаз до ахь. Эцу дена Дала хьайна еллачу могушаллина Далла шукур дар кхочуш, кхуза до кхочуш шукур до ахь, масала. Иштта и ламаз карахь латтар, и ламаз карахь долуш дӀакхалхар иза а, и ирсе тӀаьхье хилар, и иман чохь волуш кхалхар бахьанашах цхьа бахьана ду иза, вала хинчу хенахь догӀу, цундела и ламаз карахь латто дезаш ду. И ламаз карахь латтор ма дац хьуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا مؤمن, баккъала а волуш волу муъмин стаг а бен, муха хета шуна. Баккъала а волуш волу муъмин стаг бен, даим ламаз карахь латтор дац шуна, аьлча, иза юкъара вер ву, ламаз карахь ца лаьттачо цуьнан бехк хазло ю. Амма хьан могушалла елахь, хьан ламаз карахь лаьтташ, хьан могушалла йолуш валахь, и ламаз карахь латте бохург ду иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз эцчи вай тӀера къинош муха охьадовлуш ду, вай къиношха муха цӀандеш ду, ламаз эцаро, цуьнан беркат хьадуьйцуш боху вайга: «من توضأ», ламаз эцна, «فأحسن الوضوء», аьлла тӀетуьйхи Элчано. И ламаз эцар хаза динарг мила валахь боху ду, и ламаз дуьззина кхачам боллуш эцнарг мила валахь, «خرجت خطاياه من جسده», цуьнан дегӀан меженашкара и къинош охьаюгур ду хьуна, «حتى تخرج من تحت أظفاره», цуьнан маӀарш бухаре тӀехь къинош охьаюгуш, цо йина хила йолуш меженашкара и дерриге къинош охьаюгур ду шуна баха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цхьадолу къинош, уьш вайн тӀера дӀадоху цо. Дерриге дӀа ца доху цо, дерриге дӀадахьана гуттар а дика дара иза, вайн ламаз эцчахь девр дара вай. Вай луъу-луъург деш, хьан ламаз оьцуш Ӏийр дара вай. Цхьадерш дӀа ца доху, цхьадерш ахь тоба а дина, хьайн хьал нисдина, Деле гечдар деха дезаш хьайн хуьлу цхьадолу къинош. Амма цхьа кегий къинош, уьш, ахь ламаз массо а оьцу, эцу къиношах хьо цӀанвеш ву. Иза Делан комаьршо ю, алхьамдулиллахӀ, хастам бу иза кегий къинош, гуллуш гулделча, цхьа дукха цхьа къа хуьлу цунах. Цундела и ламаз эцар иштта деза ду, бусалба вежарий. Дала хьан къинош дӀа а доху хьуна оцу ламаз эцарца. Хьо и ламаз даимана, и ламаз хаза дуьззина эца ма-деззара, и ламаз оьцуш хьо хилчи, оцуьнца Дала ялсамане даржа Ӏийба а ойла. Цуьнан бух хӀун бу? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أدلكم», ас шу тӀенисдой, «على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات», Дала ша шеца Ӏибадат дийций ша шуна боху, и Ӏибадат аша дарца шуна тӀера къинош дӀа а дер долуш, шу ялсаманехь Дала ойбур долуш, муха хета шуна? Бакъ боху бац иза тхо. Ялсаманехь даржа а ойбуш ву хьо, хьуна тӀера цхьадолу къинош дӀадохуш ду. قالوا, асхьабаша боху, Дела реза хуьлда царна: «يا رسول الله، بلى يا رسول الله, Делан элча, ма дезара тхуна и Ӏибадат, тхан къинош дӀа а догӀур долуш, тхо ялсамане чу дахча, ялсаманехь кхин а даржехь ойбур долуш тхан Ӏибадат дийцахьара ахь тхуна, хӀай Делан элча», боху асхьабаша. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إسباغ الوضوء على المكاره». И цо ма-аллара, иза хьайн цхьа хала хӀума далахь, и шийла хеза кхидолчуьнца, я арахь шийла йолуш, я чохь шийла йолуш, хьан ца дезаш хӀума цигахь далахь, хӀетте а, хӀетта ламаз эцаргахь ледарло а ца еш, и ламаз дуьззина эцар ду хьуна цхьаъ. ШолгӀаниг. «وكثرة الخطى إلى المساجد», маьждиге дукха некъ бар ду хьуна, маьждиге дукха гӀулчаш яхар, дукха шагаш яхар некъ бар ду хьуна. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة», эхь фард ламаз динчул тӀаьхьа, эцу саца а сецна, эцу цхьа ламаз динчу меттехь саца а сецна, кхин цхьа ламаз тӀедаллалц, маьждиг чохь шу тӀаьхьа тӀедогӀуш долу ламаз ахь лардар ду хьуна, ва хьалха ма дарра. «فذلكم الرباط، فذلكم الرباط», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дозане а вахара, керста наха бух ца бусалба наха латта ца бовлийта, доза лардеш, гӀазотан арабевлла хила болуш болнаш барий, царна санна яьлла шуна бохуш, Пайхамар дийцина вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И рибаташ ян йиш йолуш ду хӀора денна, хӀора денна. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз эца ма-деззара эца а эцна, и ламаз эца ма-деззара эца а эцна, цул тӀаьхьа цо элира: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Ас тоьшалла до, шена Ӏибадат деш волу Дела АллахӀ бен цхьаъ ца хилар, цхьаъ волуш волу АллахӀ Дела воцург, шена Ӏибадат хьакъ волуш кхин Дела ца хилар, цхьаъ ву иза, цхьа а декъашхо вац цуьнца. Иштта ас тоьшалла до Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лай хилар, цуьнан бакъ элча хилар аьлла, цо ламаз эцначу хенахь и доӀа дичи, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فتحت له ثمانية أبواب الجنة». Ялсаманин бархӀ неӀ ю боху, и бархӀ неӀ хьайоьллур ю цуьнан, цуьнга эр ду: «ХӀо бархӀ неӀаре гӀур, хьайна луучу неӀаре гӀур ялсаманин чу гӀойла хьо», аьлла. Муха хета шуна? Ламаз эцар моццул кӀезиг хӀума дуй иза? Боккха-боккха бу шуна иза, бусалба вежарий. Деза Ӏибадат ду иза. ЧӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Ялсаманин бархӀ неӀ хьайоьллуш Ӏибадат ду-кх иза. Аллаху акбар. Цундела и ламаз эцар, и ламаз дар, иза ялсаманин чу вуьгуш. И стаг ялсаманин чу вуьгуш Ӏибадат ду иза. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خمس من جاء بهن مع إيمان دخل الجنة». Цхьа пхи бохам бу шуна, и пхи бохам шен хила ма-дезза шен ийман цӀе а волуш, оцунах тешаш а волуш, и пхи бохам шегахь хилларг мила валахь, и ялсаманин чу гӀур ву ша. Вай, хӀун пхи бохам бу те иза? Хьалхарниг: «من حافظ على الصلوات الخمس». Пхиъ Дала шен фард дина тӀедиллина хила долуш долу пхиъ фард ламаз лардар. Дан ма-дезза уьш дарца, шен-шен хенахь уьш дарца, иза кхочу барамехь жамаӀатехь уьш дарца. «على وضوئهن», гой шуна, тӀетоьхна и пхиъ фард ламаз, шайн ламаз оьцучу хенахь, ламаз эцар хаза дуьззина кхачам боллуш ламаз оьцу цо. «وركوعهن وسجودهن», юха ша ламаз дечу хенахь рукуӀаш кхачам боллуш до цо. Хаза тем бан беш, тем беш. РукуӀ хьалавеанчу хенахь хаза тем беш. РукуӀе ваханчу хенахь: «سبحان ربي العظيم» олуш, кхузза. Хьалавеанчу хенахь: «سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد» олуш. Хила ма-дезза рукуӀ до цо. Иштта сужуде ваханчу хенахь цигахь тем бо, шина сужуд юкъе вахийчу хенахь тем бо, шен рукуӀе ваханчу хенахь: «سبحان ربي الأعلى» олу цо, кхузза уггар лахара бара. Цул тӀаьхьа шина сужуд тӀехь «رب اغفر لي» олу уггар кӀезиг бара. И азкараш лардеш, и дан ма-дезза шен рукуӀ, шен сужуд деш, «ومواقيتهن», оцу ламазан хенаш, ламазан хенаш ларъеш. Уггар деза ламаз муьлха дара? Шен хенахь динарг. Ламаз хан ма-хиллинехь динарг дара, шен хенахь и ламазаш деш, тӀаьхьа ца тоьттуш, туьлуш ца деш. Ламаз ма-хиллина, азан ма-диннехь, и ламаз ду-кх. Юха «وصام رمضان», мархи бутт кхаьбира ахь. Мархи бутт тӀебеа, и мархи бутт хаза кхаба ма-беззара кхаьбира ахь. «وحج البيت إن استطاع إليه سبيلا», цул тӀаьхьа, нагахь санна хьан ваха могушалла а елахь, хьан аьтту таро а елахь, хьо хьаьжин цӀе а вахана, хаза дехка ма-деззара хьаьж дихкира ахь. «وأعطى الزكاة», нагахь санна хьайн даьхни дала, закат дала, даьхни хьан далахь, и закат дӀа делахь, «طيبة بها نفسه», и хьайн цхьа эшам хуьлуш санна дӀа а ца луш, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду, хӀара закат дала лучу болчарна юкъе Дала со ваьккхина, со дӀалучарах Дала вина аьлла, хаза а хеташ мискачу нахана доггах и закат дӀаделларг, и бохам бинарг, «وأدى الأمانة», и аманат кхочуш динарг аьлла, и пхи хӀума хьахийра Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пхи хӀума лардинарг ялсаманин чу гӀур ву аьлла. ТӀаккха боху хӀара хьадис дуьйцуш волу волчу тӀаьхьа баьхкинчара, табиӀинех болчара: «يا أبا الدرداء, хӀай Абу Дарда, وما أداء الأمانة, эццахь лууш дерг, أداء الأمانة аьлча, лууш дерг хӀун дара, и тешам ларбар?» аьлча, Абу Дардас элира аьлла: «الغسل من الجنابة», аьлла. Хьайн фард хи тӀедоьжучу хенахь, и фард хи сиха хьайна тӀера дӀадаккхар ду цигахь лууш дерг аьлла. Цундела цхьаболу нах лела вайна, фард дийчар шен тӀехь долуш, о, ламаз далле, цхьаъ дийр дара цуьнан бохуш, цхьаберш динна балахь ву бохуш, фард ламаз тӀехь долуш, фард дийчар шен тӀехь долуш, дин де дӀа а тоху, кхуьнан буьйсанна ламаз дийр дара бохуш дӀалела. Лийча а ца луьйш дӀалелаш берш бу вай. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна суна чужина даьллий, тӀаккха суна холам хиллий, сан цхьа а синтем баций, сан цхьа а хӀума дӀа ца доьдий бохуш, тӀаккха белхаш лелуш. Аманат ду иза, боккха тешам бу иза, цундела и тӀехь долуш лела муххале мегар долуш дац. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пхи хӀума лардинарг, иза ялсамане чу гӀур ву аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садовала бусалба вежарий. Иштта Делан Элчано каффаратан долуш долу шолгӀаниг хьахийра вай, иза и ламаз дуьззина эцар ду аьлла. И ламаз моццул деза Ӏибадат ду, валлахӀи, цунах лаьцна вайн лиъча мел дукха дийцарх, дийцина вер воцуш, ламаз дозаллаш, ламаз эцар дозаллаш оха дукха ду, ай бусалба вежарий. Цара хьахийнарг вай цхьа кӀеззиг долуш долу дакъа дара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цӀано йинчарах дойла вай, бакъдолуш, цӀеннаш, оьздаш, цӀано еш берш АллахӀ Дела дукха безаш ву шуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ай бусалба вежарий, боккха хьехам бу хӀара аятангахь дерг, боккха хьехам бу хӀара. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах боху, ийман диллина долчу вайга. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ вина болуш болу Шен лайшка, муъминунашка боху, хӀай ийман диллина нах, اتقوا الله, Шех кхералаш. АллахӀ Делах кхерар хӀун ду? АллахӀ Делан дозанаш лардар ду-кх. АллахӀ Дала хьарам динарг, хьанал динарг къастар ду хьуна. Хьарам долчух ларвалар ду хьуна. АллахӀ Дала важиб дина тӀедиллинарг кхочушдар ду хьуна. АллахӀ Дала хьуна муьтӀахь хилалаш аьлла ваийтина волуш волу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и везар, цуьнан тӀаьхьадазар ду шуна. Къуръан, суннат дезар ду шуна. Шех кхера боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьана агӀор кхерам бу иза, вукху агӀор хьехам бу иза. Кхерам бу иза, хьехам бу иза. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد», хӀора де хьажийла, кханенан ша хӀун кечдина хьовсийша. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга боху, кханенан ахь хӀун кечдина хьажалахь. Шена дуьхьал схьавалале хьалха кечам бай воллахь, боху Дала. Хьакъ ма-дду кечам бай воллахь. ХӀунда аьлча Дала хьоьга кхана долчу къематна хоттур ма ду. Сан дуьхьа хӀун дира? ХӀун дохьуш веана хьо? Ву хӀоранге хоттун дерг ду иза. Сан дуьхьа хӀун дира, хӀун дохьуш веана хьо? Ас хьайна елла хила йолчу дуьнен чохь яккха елла хила йолчу хенах хӀун Ӏибадат дина веана хьо? Ас хьайна делла хила долуш долу даьхнех, ас хьайна делла хила долуш долу Ӏилманах хӀун дина веана хьо? Дала вайга жоп доьхур долуш ду, цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга само йойтуш, вайна хьехам беш боху, хӀора дегӀа ша кханенан хӀун кечдина хьажийла. Тахана хьайга валар догӀуш хилча, оцу валарна кийча вуй хьо? Тахана хьайга валар ду, кхана хьо лийр ву аьлча, оцу валарна кийча вуй хьо? ВаллахӀи, вай кийча дац шуна оцу валарна, бусалба вежарий. Кхана хьайга валар догӀу аьлча, вай цхьа а сужуде хьала вогӀур ма вацара. И ши куьг охьа а дуьллур ма дацара вай. И ши куьг кӀадделча, кӀел хӀума шехкина, куьйгаш хьала а йиллина, Деле гечдар юхур ма дара вай. ВаллахӀи, ца хаьа вайна вай тховса лийр ду дац. И валар мичахь ду ма ца хаьа вайна. ХӀун бахьана хӀоьттина лийр ду ма ца хаьа вайна. Цундела, бусалба вежарий, и валар, цхьа гена къанвелча, юха къанвелча, юха кхин къанваллалц волчу валар цхьана дӀа а ца тоьттуш, цхьана къохьа шуьга а ца тоьттуш, и валар вай когаш кӀеллахь ду шуна. Цундела валарна даимана кечам бан беза вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала: «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». Кханенан ахь хӀун кечдина хьажийла хьо боху. ХӀоранге юха хьажа бакъ вай. «واتقوا الله», юха а тӀечӀагӀдеш боху шех кхералаш. «إن الله خبير بما تعملون», баккъала аша дийриг, аша мел лелош дерг, ша дерриге хууш ву ша, и массо а хӀуманах жоп доьхур долуш ву ша боху. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кханенан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен цӀеначу дикачу лайшах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.